Ma bi xêr, ma bi xêr. Her wext û dem weş. Gel embazan, gel sêrwanan, Gaxan TV ra merheba. Merheba, merheba. Ma bi xêr, mer bi xêr. Şima sekên, silamêt, keyf hal şima, zehmeto hey tede, sinî vîyeren, hal û hewal şima, kar û gurey şima, cuyey şima rind ê înşallah. Gel embazan, şima sinî zan, mi çond çond rey nuşt û nuştiş iz dewam kena. Ma hona mi serrê 2021in kot aşma peyîn, aşmê zimistona verîna. Êr didê aşmi bi. Şima zon ma û însonet newi ra serra kiho, serra gi ma tedê vîyerina şina, eya dima serra newîya gi yina, ma eya serra vonî merheba, zaf rojî kêm mendî, ma kot hefton, yonz kî heşton, yanî hefte zazakî von heşton, heştonê peyîn. Honcî yo heyecano gird ra, yo kêfweşîya rind ra, ez vona kî veraver Gaxon ma hey şên, ini embaz şima ma jîr cîran, êr hîro çeher hanuk yo kar û guro pak û rind û heyecano gird o. Hem telefon yi bîveng nû, hem ew xwu bîveng nû û him iz sêr siwê ara ra pê şon muan şêlîk ma gêren kar û xebat, semêd zon ma, îtîqat ma û Gaxonê ma zazon gêren mon şar ma, şêlîk ma. Eger şima ini program sêr bikir hetonê peynî, şima vînenî kî ini kar û gurê Gaxon TV de, ini çond rojo ini kar û gurê gu ez eka rîye ra bina, ça ra ame, gina ça, kom ca mend, kom ca netîce guret û çi kêmanê xwu esta dewam ken, ez yo bini wazena ser behs bikir. Ina munasebet ra komok şima ra biwaz, lînk mi ra biwaz, ez lînk ci şawen, eşken program mi bîyer. Vatê xwu, qalê xwu vacir û ini dereqid çi persê xwu est iz persê kir, ez cewab ey iz bidir. Gel embazon, sifte ku şima biyerê pîyeser, ez wazena şima rê yo şîîrê, nîyo zî yo kilam, êdê zazakî neşir bikir. Wa yo bine wext şima pê vîyer, hetonêgî ez hona newe ra tipîya ameya. Şêx Mehdî, Tonst ra b, aqil ib, wende b, aya b. Sê Umer Xeyam şîîr nuştîyen. Zon yi zazakî b, pey ey qedêr xwu kiştîyen. Û ena vatîyen: Pey sekîr. Dêrdîg bî zaf, nîvaj sekîr. Zûr, zêm, rîya û nimaj bikîr. Fek verde bi, dest pisted bi. Comyerdig nîyeb, laj pey sekîr. Cehş û kutîk dîn pey sekîr. Vaş û leş bib, non pey sekîr. Tapuy ardîg zalim dest id ib, tede bexçe û bon pey sekîr. Raştig nîb, qal pey sekir. Potek çinyeb, kal pey sekir. Kuarî û henglew şar dest idî. Hinge û vile û gul pey sekir. Çim burêk siyey, kil pey sekir. Satek bi wişk, gil pey sekir. Darb û şiktey keg estedib, rakewtişe û cil pey sekir. Lingîg besteyb, sol pey sekir. Ecê û necê û sêl pey sekir. Hetag ma mîyon pês mistidib, teyşon, veyşon, sual pey sekir. Non kuryekir, tîr pey sekir. Zerrêj qefês, lîr pey sekir. Heta qefes şar dest idib, meterîs û dar pey sekir. Bexçe û rez bib, çuel pey sekir. Dengizig bib, guel pey sekir. Maşaw astom şar dest idib, çeylêz nîmon, wel pey sekir. Însonig nîb, qul pey sekir. Şîrinig nîb, tal pey sekir. Ginde û qêrrî verg kiştidib, kirte û guecî û del pey sekir. Şêx Mehdî. Şêx Mehdî, saet weş, Humay cey cenetêk çi weş nuşta û weş va. Gêlan bazon, şima kom biwaz, eger tor programi, şima eşkên mi ri binus cêra, ez şima ri link no WhatsApp ra nîyo zî çî ra şawina, Messenger ra şawina, şima eşkên tor nî programi. Ini dereqet şima kom biwaz, çimo mi ser. Yunus Çiftçi Xoca, ti xêr amê. Tiyatro şarê Çolîg, hurmet, xoca û delal û ercîye, ti xêr amê. Belê, mi sinîk va programa ma kot aşmi zimistona verîn, guerê inî hesabon ki ma hey têdê. Ma Antalya, înşallah pê îzin Humay, pê quwêt şar ma û pê kedo rencê ma, ma ina gaxona verîn Akdenîz id, Antalya non ri. Ez vaj, ez sêr siway ara kina pê, ey ra pê vijîna teber, mon şîlîg ma xeftîna mi sinîk va. Ez ewro şîya hot heşt heb salon gêreya, salon semêd şoy gaxon vênir. Bi raştî ez wazena şima her çî eşkera vaj, salon esta 10 000 pero wazena. Salon esta en kêm 7000 peri wazena. Pers, pers, vatiş heton şe resen Qers. Ez cuwa pê şîya, cuwa ver iz ma yo di şoy viraştib uca. Çî, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Antalya Şube Başkanlığı. Ez şîya mi yin zîyaret kerd. Başqon ucay zî şar ma yê çi yo, Ezirgan o, yo xoca o zaf ercîya û delal, ew xwu zî Zaza bi. Sinîg ez şîya ja, xeylek cemaat yin bi, mi va hal yo mesle mi one, ez one yo kar û gure wazena rîyer bêr. Zon ma, Zazon haw tîyed şû. Helîya bîyeno vîn, yo zî yo gaxonê ma bî, yo edêt ma, kultur ma bi. Awiz inê serron peyîn di têbet, mi sarcon baz guret, serrê 1991, 92 ya pê ço ina gaxon hin bimbarek niken, ma wazên ina gaxon newi ra ini kultur xwu biyar xwu vîr, bimbarek bikir, mi salon lazim a. Ez derg mekir, eynon va başqon ma esto va, inke yo heyet o ceyya, Va o heyet gureyî biqêd, va ma şi cuar, berxudar min nişna ro, ma pîya yo çay şimit, yo bîne sohbet kerd. Eya pê ma şî cuar, şî eynî çîz, tabî ez nizona başqon ça ra. Ez şîya mi xo da sirasneyîş, ez filon kes, ona qidî yo kar û gure, ez kultur ma yo gaxon esta, ez zaza ya, ez wazda gêrina salon, çon salon ez onîya tira, gorê aqil, fikir mi, cê yin rind nîye, mi sare nikot. Ez hes kena tor şima ya zî, ma yo bîno bisirasnir, eger şima zî îcazet bidir, wazena itya dî emser filon roj id gaxon ruênir. Başqon ucey, heqeten yo însano mi va ya ercîyaye, va keremêk rueşir, va zaf hol yo çî, va şima kom ruej kên, mi va filon ruej, va ma onîyên bultên xo ra filon ruej id musaît nîyo, musaît nîyo itya. Ama va ti tor, ardimcî mi ra şu bigêr salon, hey salon, konferans salonî vînir, kuna tu sare, nikuna tu sare. Ez şiya mi salon dî, salon maşallah rind a. Salon ona, kursî yê, sandelye yê, cîhaz yê, çî, her çî yo cê xwu do. Tom yo hem konferans salonî ya, hem iz yo, salona kî ma vaj kî, pak a, delal a, mutewazî ya, gird nîya, guerê 500 merdim gina, û eger însan zîyed bîye zî pay ra vinderisê, guerê 1000 merdim iz rehet gina, o qidî yo salona. Salon weş mi şî, hem qatî yo cuarin iz ez sahne vînen, ona qide. Rind yo salon ib, sobna erdî yo veng iz est, çi eşken milet zîyed ib, sondelyon plastîgon biyar tîyever ruen. O qide yo salona weş a. O ey salonê bînê en, salona en, esta rind nîyê, nî sahneyê bî nî tuwê. Fiyatînê semê yo şowa fiyatînê en kêm 7000 ib. Ena salonê ki, mi tepişt, ez bimbarek kena, salon tepşîye, birê yê qidîya, 5000 ra mi salon tepişt. Yanî salon tom salon a. Konferans salonî ya, konser salonî ya, welhasil ona qede çîyo rind, ez şima ra vacêr. Ina mîjda mi va ez bidir. Yo ine ya. Sobna zî ez çond rojo nuşte nusina vona paşt maddî heqeten bidê nî gurê ma, wa rind şuyer. Çunkî ez bo embazê ma tîya ser ki mesela Mehmet Emin Özdoğan. Mehmet Emin Özdoğan şar ma yê Sîwereg o. Esnaf îtye yo. Rind zon, kar û gurê mi bi mi ca vero ez anî guron dima. Rind zon ez ancak wextoni xeftîne cuyîna. Ez sermondar yo înson nîya. Ama rind zon honc ez zerr û can ra bi serrona nika kar û gurê zon dadî xwu xeftîne û gurîna. Ona qede yo wezîyet, paştê şima madî manevî lazim a, ama ez eşkena inke vaj, heto nike çer heb merdimon nuşt mi ra, va ez ehend şawina, ey va ez ehend şawina, ey va ehend şawina. Çer heb merdimon heto nike, va ma tu rê bên ardimcî û vera vera înşallah dom kenine. Gêr embazon, ez şima rê vajêr kî, Mehmet Emin Özdoğan ti xêr ame, çimon mi ser ame, Şaban Demir ti xêr ame, saro çimon mi ser ame, şonê tu weş bo, Ahmet Koyunay şonê tu zî weş bo, ti selamet ame, çimon mi ser. Fahri Ergun, xoca û ercîyayî, şaîr û delal. Abo huzur milet id vona. Heqeten, şoyê Gaxon, Antalya, ez hes kena tu zî biyêr, ma rê çond heb şîron biwanir. Sahne rind, mîkrofon rind, sêrwon iz înşallah bên rind. Hema kar mi zaf dîr o. Hema ez gereka maddiyet olarak biyar pîyeser xwu, sobna, înşallah arşîv virazir, înşallah poster Gaxon virazir. Ha, ez inêz vajir, huzur şima d, inkê ra, mi yo grubê tîyatroz, semêd, şoy Gaxona kerda hazir, gurê ma pîya qedîya. Sadece tênek mend ki xercok î wazên ez yînir bişaw. Yin êr ra dest pê kerd, skeç semê, tîyatro semê Gaxon, şoy Gaxon ra ê ra dest pê kerd. Ha, enêz ez vajir, inî embaz ma tîyatro Yunus Çiftçi Xoca anûk tîya, tîyatro şarî Bîngol, şima zafîn sirasnên, yên hem YouTube ser neşir kên, hem iz turna Tirkîya kên, geyrên, zon ma don heskerdiş, ew qede yo kedo emegîn est, yin iz mi nişikit, Allah yin ra zî razî b. Pêrû zî xocey, pêrû zî zerrê heftî ders don qicon, domanon, mehlêm yanî. O peynî heftî de zî xeftîyên, tîyatro ser xeftîyên. Emser yin yona karo guri kerd, yin him semê qicona hey tîyatro virazên, him semê pîlona. Vercê yin semê pîlona viraştên ke semê domanon, semê qicona zî virazê. Allah yin ra razî b, yin ra Yunus Xoca û ma sîyer kerd. Şima eşkên vajir ki, bizonî ki tîyatro şarî Dêrsim, bajar, usur xwu wazena, Çolîg, e roj Antalya ben mêmon, bên mêmon ma, mar di heb keyon xwu kên. Yo key, hanî ki kal Gaxon ser vindên, nusêno ser key kên, yo zî sovna key, kî yi ma don wîş pê teqnên înşallah o qide. Şima hes kên, ez bon se vîdeo yin ra tuê est, ez yo vîdeo yin şima r neşirik mesela, tabî kî yin hanîk inî keyon newon non rue. Belê, Cumalî Qehreman Xoca û erciyayê şaîrê ma û delal, şonê tu zî weş bo, tu zî xêr amê, saro çimon mi ser amê. Înşallah şima hol, rehat. Saet şima cê xwu do. Şima vînên ez binê heyecan gird ez. Parî Ergun Xoca honc şaîrê ma û erciyayê, ti nizdî Îstanbul zaf dûr nû. Ma bacê qal kên, ez hes kena ti zî ine şoyê Gaxon de cê xwu bigir. Embazêk mezon ez ênûn ra vacir, semêd ina Gaxon kar û gureyê ez bi xwu şexis bi tik têna organîzasyon mesul a, rêya ra binanî gure, çi partî û derneg û ma vaj vakif, yon zî nat weta, mîyonê nî gurî çin, sîyasî partî esta ço çina. Înşallah Allah medo şarmneyîş, ez nî gurîz bi ini çarê xo pak ra mon ra vejîna. Çunkî ez şo rojêz xeftîna cuyîna nî gurî ser. Bileks ona qedo. Belê, Hasan Ataş, ti xêr amê deza, teraton qoncîyon, selam û kilam. Gaxon, tabî kî roşon ma Zazon û eslî yo. Gaxon belkî bi çond hezar serron a welat ma d, erd ma d, erd Dîcle û Firat id, Murat id, û çemê Munzur id, ini erd id, ini koyon a, ini dewon de, ini bajaron de amênî bimbarek kerdin. Gaxon xwu kultur ma d serra newî ya. Yo serra ki çi vîyarnen ra, çi derd, çi keder, çi elem, çi kêfweşîya bîya vîyerta şîya. Heta ser sinî vîyerta, xele sinî amê, îşte mesela ma vaj, însanon sinî yo cuyeyîş kerd, kom merd, kom weş se, eya pê kuên serra newî bimbarek kên. Heta berê tey vaton, inê Noel Gaxon ra taklît a, yanî taklît Gaxon a. Gaxon zaf kohon yo roşon ma Zazon a. Belê, Mehmet Akdağ, ti zî xêr amê biro dira. Reyvan Goşker, ti zî xêr amê biro delal. Çimon ser amê. Çîyo şima pêrser, ez cuwa şima bi derek Gaxon id. Labelê sinêk mi va, heqeten yo kar û guro hem renc wazen, waxt wazen, çipa qeflîyen. Ez înê zî eşkera vaj, bin mi ereba çin a. Ez çoy ra ez ereba nîgna, çoy waxtî yi tal nîgna, tirş nîgna. Ez nişina belediye otobusî şina îja, îja ra ma vaj kî hendê 1 kîlometre tê salon dûr. Tê hendê 5 kîlometre dûr bîle ez lingon gêreya, yo bin ez qeflîyeya. Ez ameya mi yo bine, ez têna cuyîna, şima amik nizon bizon. Ez ame mi yo bine meqarnê xwu pot, mi yo bine zî, ma vajê qîma zî kerd sûr, tor pîyonza, mi yo werdê xwu werd, yo bine mast iz ver. O mi çey xwu zî dem kerd, çey xwu zî ard xwu ver. Mi va ez yo bine derêq kar û xebatê şoy Gaxon şima ra tey çîyon vacir, ez kota program. Belê, Piling, anûk ma çî ra sêr ken, YouTube ra sêr ken, Piling, selam bira von. Selam û kilam şima rê z, Piling bira çimonê mi ser, Piling bira weya nizona, saro çimon ser selam tu. Sobna, ma vajê kom est, Îlhamî Çaritekin bira şonê tu z xêr ib, ti selamet ame, çimon mi ser ame. Yunus Gürbüz, ti z xêr ame, saro çimon mi ser ame. Ali Haydar, Ali Haydar Çetin Çatakçin, hoca û erciyayê tîya ra heton Swêd, xelet nê, Swêd komca. Selam û kilam, şonê to zî weş bo, hoca û erciyayê. Gaxonê tu inka ra bimbarek bo. Tu ma sêr kenê eşnawito se, ma cîr cîron, alvazê şima, seva Gaxonê ma, Zazon, îtîqatê ma, kar û gurewgê ken, paşt lazima madî manevî. Berxudar o, berxudar bo, Rêvan Koşkar, afiyet bo von, berxudar bi. Heq razî bo, Huma razî. Sobna kom bi? Belê, ez bon şima ra yo kilam biyar, eya pê ez ê bon şima kom biwazê biyerê, heqeten ma ra çond çekuyon fikir xwu vajir, nîyoz persê şima bib, ez cewab dona. Şima kom biwaz, şima link şana, şima z fikir xwu vajir, ez pê kêfweş bina. Belê. Ma ê bo Yücel Ezizoğlu wa ma ro kilam vajirin ke. To ez ca verda û şiya, her rojê mi to ra ciya. Bi hewt serrî ti nêdiya, de bê sebrê mi qediya. Bi hewt serrî ti nêdiya, de bê sebrê mi qediya. Ax dayê, hewnê ma her mi yeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, baxtê ma nêwîyeno. Nêzano gane û merdo, zerrê mi de kul û derdo. Aqil mi sere ra berdo, de bê sabrê mi qedîya. Aqil mi sere ra berdo, de bê sabrê mi qedîya. Ax dayê, hewnê ma hermîyeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, baxtê ma nêwîyeno. Her roj bêrîya to keno, xo zerre de kilwe keno. Ti nêvana no se keno, de bê sabrê mi qedîya. Ti nêvana no se keno, de bê sabrê mi qedîya. Ax dayê, hewnê ma hermîyeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, baxtê ma nêwîyeno. Ax dayê, hewnê ma hermîyeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, baxtê ma nêwîyeno. Ax dayê, bextê ma niwîyeno. Ma dest bidê yobîn, wa bextê ma biwîyo dayê. Zerrweş, zerrweş, Yücel Eşsizoğlu, zerrweş, embazo ercîyayê û delal, zerrweş. Belê, Paşa Bal, ti xêr amê, çimon ser amê, keyf riz hol, înşallah selametî. Sobna ma yê bon kom amê, Încî Saritaş, ti xêr ameya, wayê çimon ser mi ameya, saro çimon ser ameya, Emîn Siraç, ti xêr amê, birawo ercîyayê. Nusrettin Çaldigeşî, ti xêr amê, embazo delal. Belê, etya yo pers, Fatma Dalgıç vana, Almankî vana, vana, ez tu fom nikna. Hala hala, ini senî yo çî, ez nizona, şima wazên ez Almankî cewab bidir. Liebe Freundin, liebe Freundin, schönen Abend, alles gut. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Ich denke, Sie sind alles gut und geht's euch gut. Was soll ich sagen? Das ist, heute Tag ist eine, langsam wir gehen nach 2021 nach und kommt 2022. Das heißt, wir haben unsere Kulturen, also wir sind Zaza, wir haben eine, was sagt man, Fatma, Hochzeittag oder sowas. Wir wollten das, einen Feiertag, unseren Feiertag feiern. Die Feiertag heißt Gagan. Wir haben geplant, hier in Türkei, in Stadt Antalya, eine Nacht zum Gagan geplant. Also wir wollten das feiern, unsere Kultur und diese Nacht. Deswegen, ich brauche Ihre Hilfe. Sie sollen uns helfen, wenn kann, dass wir zusammenbringen diesen, unseren Nacht und Feiertag. Also davon, wir haben eine Gruppe, Theatergruppe schon, also geplant und auch Sängerin, Leute gibt's, Schriftsteller gibt's, zusammen für unseren, das ist Gagan Feiertag. Also das, ich habe so eine große, was soll ich sagen, bin ich jetzt so bisschen Stress gekriegt. Also ich habe schon lange in Deutsch nicht gesprochen. Tut mir leid, weil ich was falsch erzählt euch, bitte. Senî bi embazên, mi almankî qal kerd binê, çat û pat. Înşallah şima têno fom kerd mi vase. Ich danke dir auch, Emin Sirac, Bruder. Geht's mir gut, also ich kann auch ein bisschen Deutsch sprechen, natürlich auch Russisch sprechen. Ich kann auch so Englisch sprechen. Ich kann auch so Flamändisch sprechen. Ich kann auch Holländisch sprechen. Ich kann auch ein bisschen Arabisch sprechen. Also kann ich auch Türkisch natürlich sprechen, Kurdisch sprechen und meine Muttersprache Zazaisch sprechen. Also, das ist genug? Ich denke, ja. Also alle Menschen oder alle nationalen Menschen kann nicht alle so viel Sprache sprechen, aber Gott sei Dank, wir Zaza People, also Leuten oder Volks, wir können, kann vielen anderen nationalen Sprachen zum Sprechen kann, das ist auch, ist doch nicht schlimm für uns. Belê, belê. Sebe, Ali Haydar Çatakçîn, xoca û erciyayê, ti biwaz lînk ez tu rê şawen, ez texmîn ken telefon tu mi bibse, ti biwaz hes bikir, gaxon, ina şew de fikir xwu vacirê, ez tu rê lînk ez şawen, lînk şaweno, bêrê ma rê fikir xwu vacir, derheqî gaxon de, nizan sifte ra tu sîyer kerdo nikerdo, ma yo şewê gaxon nonê ro înşallah îtya de. Ni semede şima kom biwazê, honcî încî, Sertaş, alwaz iz biwaz bi, tamam. Ma eşkenî lînk bişawê şima rê, Emîn Sîrac embaz biwazi, tamam. Yunus Çiftçi Xoca von Almanca süper ib, berxudar ib embaz û xoca û erciyayê. Şima kom biwaz, bêr fikir xwu mi r vajir. Şima r von, şima komo Zazakî û Almankî fom nikerd. Şima komo Erebî zon eşke şima Erebî z qise bikir. Şima komo Rusî fom kên eşke Rusî şima r binê qal û qise bikir. Şima komo Kurdî fom kên zon, eşke şima r Kurdî zî qal bikir. Sero çimon mi ser. Ridwan von her macir cîran, Sie haben sehr gut gesprochen. Danke dir, danke dir. Ich hoffe, dass es meine Deutsch, was ich hab erzählt, Sie haben mich richtig verstanden, also. Danke sehr. Belê, Îsmaîl Baytemur, tîya ra hetonê Îtalya, şaîr û erciyayê, selam û kilam, ti niresê program vernîd, ma Zazakîye dest pê kerd, qise kerd û ma Almanî ra dewam kerd. Ma şîr guştarê kerd, ma yo kilam Yücel Eşsizoğlu ra guştarê kerd. Şima kom biwaz, ez şima r lînk şawina. Komo ge cuwa pê amene program, siftê program newe ra guştarî bikên, sêr bikên cuwa pê. Semêd gaxana, Antalya, Gaxan, şoy Gaxan, mi yo bini malumat, malumat erebî yo ama mi yo bini xeber da embazon, şar ma, êgî ma teqîb kên, zazon ma. Belê, sinîg mi va 25ê ina aşmid, Akdenîzid, Behr Sipî, Zazay, bajaro gird, suka gird, êdî Antalya, Zazay zaf biz, kêm biz, tayn biz. Ama şoyê Gaxon non rue. Enê semeda mi êr salon tepişt. Enê semeda tîyatro, komê tîyatro ma pîya qal kerd, hal bi yê Diyarbekir ra yên Antalya. Enê semed ra ez eşkera kir, ez rona nika tor Mikaîl Aslana qal û qise kena. Ama welhasil kelam, Mikaîl 19 aşme de o itya, 10 roj yo turnaweyê yê welat esta. Rojê 19 roja peyîna yen itya, aw xwu weyr domanan û qijan o, di heb qicî yê letê estî yanî. 10 roj yî qedîyen, gerek tepîya şuer. Şuer û hona bîyerî zî heqeten madî olarak ez binê kulfetî ben zîyed. Ena rey va ez uzr xwu wazena, ez neşkena tor Gaxon ib, ama va ruh ma ho cê şima ya. Înşallah sobna rey. Senatkar ma, alternatîf ma est, ma yê tor Nilüfer a înşallah qise kên. Nilüfer iz gerek şuer, çi? Gerek bişîni bajar, welat Kurdon, Başûrê Kurdistan, îja ra yo dawet est herhalde. Nizona sebê ma hon ser vindên, eger ey rojêkî ma Gaxon kêr ya meşuer se, înşallah ma beşk ey biyar. Yonz Gula May ra ma tor qise kena, înşallah wextê bibîya yina. Welhasil ma sanatçîz peyda kên. Ama enê karo gure de sanatçî şeyîş ameyîş yin, hanî tidî cay kotiş yin, otel ben, pansiyon ben, welhasil çi ben niben, heq rîyê rîyin, o yo binê zî ma vaj xerc yin, semêd mi şexsî heqeten zîyed ez bin ra neşkena wirzir. Zaf ra tayn hîrî çar heb embazon heton inkey, heton ewro hîrî çar heb embazon suez da va ma tu çî ardim şawên. Înşallah hema wext ma zî est, roj û roj ver şen. Mürvet Siraç Kılıç, alwaza delal, way, tiz xeyr ameya, çimon ser ameya, program Gaxan TV, ti reyna zî xeyr ameya. Evet. Sayın Fatma Kılıç arkadaşımız diyor ki, Macir Çiran, Zazaca bilmeyenler için biraz da Türkçe anlat Gaxan Gecesi hakkında. Evet, bu da haklı ve yerinde bir soru, cevap verilmesi gereken bir soru. O zaman şöyle diyeyim, sanırım şu an mevcuttaki izleyicilerimizin birçoğu Zazaca biliyor ama Zazaca maalesef ki maalesef bu ülkede bir eğitim dili olmadığından dolayı biz yazdıklarımızı karşıda birçok aksen Zazaca konuşan diğer bölgelerimiz rahat anlamıyorlar. Bu sebeple elbette Türkçe'de birkaç cümleyle buradaki Gaxan'la ilgili faaliyetimizi anlatmamız gerekiyor anlaşılması için. O sebeple yerinde bir soru. Belki daha sonra farklı halklardan insanlar merak edip bu videoyu izleyenler, YouTube'da biliyorsunuz aynı zamanda bu canlı yayın yayınlanıyor ve Twitter'da da canlı yayınımız aynı zamanda orada da şu an üç sosyal medya ağı üzerinde bu canlı yayın yayınlanıyor. Evet, şimdi Zazaca bilmeyen ve biraz da Almanca konuştum, bilmeyenler için bilgi vereyim. Zaza milleti ve halkı çok eski bir medeniyetten gelir. Ta Deylim'den Ninova'ya, oradan Bağdat'a, daha sonra ki o alt üst oluşlarda, işte bölgedeki gerek Arap istilalarında, gerek Fars ve yine Türk boylarının kendi aralarındaki O çatışmalı sürecinde Zazalar önce Deylim'den, bugün ismini hatırlamaya çalışayım. Yezidilerin yoğun olduğu Şengal bölgesine, oradan giderek Ninova'ya ve Bağdat'a kadar gidiyorlar. Hatta bu dönemde Zazaların kurduğu bir Behici devleti, yanlış olmasam, devlet de kuruyorlar. 150 yıllık bir süreçte bu devlet ayakta da kalıyor. Daha sonra işte Arap istilası devam ediyor. Zazalar püskürtülüyor o topraklardan, Zagros eteklerine dağ dağ tutup geliyorlar bugünkü Mezopotamya'ya. Önce Cizre ve oradan peyderpey değişik dönemlerdeki değişik çatışmalardan kendilerini koruya koruya dağ eteklerinden, dağ yamaçlarında, o vadilerden Dicle boydan boya Fırat ve Munzur çayı etrafında kendilerine yurt ediniyorlar. Bir bilgiye göre yaklaşık 1500 yıldan bu yana, daha fazla belki, daha az, aşağı yukarı bu coğrafyada kendine yurt edinmişler. Ama Cumhuriyet tarihinden bu yana, döneminden bu yana gerek Zaza ve gerek diğer halklar, Kürtler ve diğer milletler tek sistemli bir eğitim ve politik yaklaşım nedeniyle ulus devlet tekliği içerisinde Zaza dili ve kültürü bir eğitim dili olmaktan çıkarılır. Zaten daha önce de feodal ilişkilerden Zazalar kendi aralarında epey bir zaman belki medrese sözlü olarak belli bir eğitim görüyorlardı, dini ve benzeri mezhep eğitimleri, ama yazılım olarak bu eğitimde mahrumlardı yine de. Ama o dönem ilişkiler, kültürümüzün köklüğü, zenginliği, belki dilden dile anlatıla gelen bizim kültürümüz belli bir kendisini koruyabilmişti ama Cumhuriyet döneminden bu yana ulus devlet süreci içerisinde yok sayılan Zaza halkının çok önemli örf adetleri ve gelenekleri giderek asimilasyona uğradılar. Uğramış oldu. Şimdi bu asimilasyonla yüz yüze kalan Zaza halkının dili giderek UNESCO'nun da kabul ettiği yok olmakla yüz yüze kalmış Zaza dili ve kültürü böyle devam ederse bir süre sonra tamamıyla sadece tarihte Zazalardan bahsedilir ama dili artık kaybolmuş bir dil olacaktır. Şimdi bu dil kültürü içerisinde Gagan diye bizim bir bayramımız vardır. Bu Kal Gagan deriz biz. Ve benim yaşıtlarım dahil biz o dönemde Gagan'ı kutluyorduk. 1990'lara kadar da bizim bölgede her yıl kutlanıyordu. 90'lardan bu yana giderek Türkiye'de gerek çoklu medya, radyo, televizyonlar giderek bu psikolojik özel savaşın hakim olması toplum üzerinde ve giderek Zazaların da diğer halkların da çocuklarını bir şekilde adam olsunlar diye okullara göndermesiyle birlikte giderek terk edilmiş bir kültür söz konusu. Biz bu kültürümüzü, dilimizi yeniden yaşatma adına çabalıyoruz. Çabalayan, belki Zaza halkının kendi dilini bugüne getiren son nesillerinden, son fertlerindeniz. Dolayısıyla rahat değiliz, rahatsızız bu durumlardan. Bu nedenle Akdeniz'de bu ayın 25'inde Antalya ilinde benim öncülük yaptığım, herhangi bir siyasi parti, vakıf, derneğin içinde olmaksızın öncülük ettiğim bir Gaon gecesini hazırlama programı var. Bunun için bir tiyatro grubumuz şimdiden Gaon gecesine hazırlanmak için iki tiyatro, iki skeç uzun 15'er dakikada programa hazırlık yapıyorlar Bingöl'de. Sağ olsunlar ve şair, yazar, çizer, Zazaca üzerinde, Zaza diliyle ilgili, alakalı emek vermiş aydınlarımızı bu Gaxan Gecesi'ne ve halkımız bu Gaxan Gecesi'ne davet etmek için yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Bugün artık hangi adreste, hangi salonda Gaxan Gecesi olacağı konusunda o yönlü çalışmamız netice almıştır. Evet, Gaxan Gecesi 25 Aralık 2021'de Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Antalya Şube Başkanlığı'nda oradaki konferans salonunda gerçekleşecektir. Saati cumartesi öğleden sonra saat 16 ile 19 arasında yaklaşık 3 saat bir program öngörüyoruz. Hazırlıklarımız bu yönlü devam ediyordur. Evet, sanırım çat pat bu kırık Türkçemle biraz da Türkçe bilgi vermiş oldum. Evet. Teşekkür ederim. Belê. Bu kadar yeter mi arkadaşlar? Giderek arkadaşların sayısı düştü. Olsun. Bu videoyu daha sonra da izlemek isteyen arkadaşlar için bu bilgiyi vermiş olmamız yerindedir. Ben yaptığım ve yapacağım Gaxan'la ilgili bütün çalışmalarda gerek özelden, gerek bazen de böyle canlı yayınlarla, gerek de yazı yazarak halkımızı, sizleri bilgilendireceğim. Bu birincisi. İkincisi, gerçekten Gaxan Gecesi'nin selameti ve güzel ve coşkulu geçmesi için maddi imkana ihtiyaç vardır. Sizlerin desteğine ihtiyaç vardır. Kimin elinde gücü oranında ne koparsa onu esirgemesin. En azından biz Zazalar Akdeniz'de yaklaşık benim bilebildiğim kadarıyla 200 bin civarında bir Zaza nüfusu yaşıyor. Akdeniz, sırf bu Antalya il ve ilçeleri kastım. Bu insanlarımız burada bir meşale yakarsak her sene biraz daha değerli toplu, daha görkemli gecelere vesile olur diye düşünüyorum. Bu sorumluluklar içerisinde, bu sorumlulukla böyle bir çalışmanın içindeyim. Sizlerin desteğini bekliyorum. Şunu açık söyleyeyim. Maddi olarak destek veren arkadaşlar, benim herhangi bir banka hesabım yoktur. Özelden yazarsanız benim adıma, ismimi alırsınız, adıma yanında bulunursunuz. Arzu eden herhangi bir arkadaş şık şüphe olmasın diye benim ismimi verebilirsin diye diyecek arkadaş olursa onun göndereceği miktarın makbuzunu kendi sayfamda buralarda paylaşarak halkımıza bu sorumluluğumu yerine getirmek için bilgiyi veririm. Bu kadar da şeffaf ve açık ilan ediyorum. Tabii ki şimdiden söyleyeyim, Bingöl'de gelecek olan tiyatro grubumuza 9000 TL bir maliyet gidiyor. Henüz herhangi bir arkadaştan somut olarak bana ulaşan bir kuruş yok. Ama ben bu parayı pazartesi mesela kendilerine göndermem lazım ki erken uçak gidiş dönüş biletini alabilsinler. Böyle ama her ne olursa olsun inancım odur ki bu olur ve inanırsan, o inancın çerçevesinde çabalarsan, belli bir çaban, özverin ve samimiyetinle birlikte yola çıkarsan yapamayacağın hiçbir şey yoktur. Ve ben bu yola çıktığımda da inanarak çıktım. Başarabileceğime inanıyorum. Hep birlikte başarırız bunu. Buna sonuna kadar inancım tamdır, kararlılığım tamdır. Bu salon da tutuldu, tarihi de belli. Salon da dediğim gibi 10 binden 7 bine en son gördüğüm sekiz tane salonu kıyas yaptım. 7000 TL isteyen en düşük fiyattı. Bu salondan başka her şeye benziyordu. Düz bir restoranttı. Bir şeye benzemiyordu. Sahnesi yoktu. cihazları, şuyu buyu yoktu ama en son gittim. Daha önce de farklı alanlarda çalışırken bir kere gece düzenlediğimiz Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Antalya Şube Başkanlığı'na gittim. Burada 7000'in aşağısında tahmin ederim. Tam net daha şey koymadık ama aşağı yukarı bir 5000 civarında bir ücretle burayı tuttuğumu düşünüyorum. Çünkü o civarda bir sohbetimiz oldu. Onu öyle, onu da bilgi vereyim. Tabii ki bu Hacı Bektaş Veli Başkanı aynı zamanda bir Zaza oluşu, Erzincanlı oluşu ve Gagan'ın anlam ve önemini çocukluğundan itibaren bilmiş olması, mutlu olmasından dolayı da ayrıca salonu tutmama, kesin tarihini de belirtmeme, yani belirlememe yardımcı olmuştur. Bu da büyük bir diyalog, diplomasidir aynı zamanda. Büyük bir özveriyle bu salonumuzu tutmuş oluyoruz. Salonun ücretini hemen vermem gerekmiyordu. Oysa ki diğer yabancı gittiğim salonlarda tutmuş olsam öncelikle yüklü bir kapora vermem gerekiyordu ve parasını da hemen hemen %90'ı peşin vermem gerekiyordu. Bu konuda da bir zaman kazanmış oldum. Evet. Evet, Zazaları bir araya gelmesi için çok dikkatli olmamız lazım. Zaza platformu adı altında çok sahtecilik, asimilasyoncu oynayan Zazalar var. Maalesef Zaza halkı için gerçekçi olan her kim varsa saygılarımı sunuyorum. Reyvan Goşkar arkadaş, değerlendirmen son derece yerinde. Gerçekten belki Türkiye'nin geçmişe nazaran, geçmişe oranla belli bir demokratik seviyeye göreceli gelmiş bulunuyor. Bu nedenle işte birçok halk, Kürt halkı ve Zazalar kendini bir şekilde ifade etmeye çalışıyorlar. Sonuçta bu halklar birer gerçektir. Bu gerçek de birkaç milyondan ibaret değildir. Milyonlarca Kürt, milyonlarca Zaza ve diğer halklar bir şekilde kendini ifade etmeye çalışıyorlar. Kendilerini ifade ederlerken samimi, mücadeleye inanan, inancı, kabiliyeti yüksek, kendi halkının özgürlük mücadelesinde, demokrasi, hak, hukuk mücadelesinde çok samimi insanlar olduğu kadar bunların bir, iki, üç katı da gerçekten gerek sosyal medyada, gerek değişik alanlarda sırf bu isim üzerinde kendine kamu yaratmak isteyen sahtekarların da çok fazla sayıların az olmadığını biliyoruz. Ama esas itibaren bir zeki insan, bir yurtsever Zaza, kendi dilini, kültürünü ve halkını seven, sayan, onu günlük yaşayan, 24 saati ruhuna işleyen her kim olursa bu yaptığı faaliyetiyle ve pratiğiyle zaten kendini belli ediyordur, samimiyetiyle kendini belli ediyordur. Böyle olmayanlar da bir şekilde kendilerini ele veriyorlar. Gerek sosyal medyada bunları görmek, bakmak, dinlemek ve izlemekle insan belli bir fikire gidebilir. Doğruluğun, dürüstlüğün bir gerçeği vardır ve er geç kendini belli ediyordur. Sahtekarlığın da bir sahtekar yüzü var. O da çok uzun sürmeden kendini, yerini belli eder. Sanırım zaman zaman böyle Zazalar adına, hatta Kürtler adına, belki de Türkler adına ileri geri konuşan ama derdi aslında dil, kültür, sanat olmayan, tarih olmayan birçok çevrenin mevcudiyeti vardır, devam ediyordur ama bunlar yeni buldukları yolda insanları belki kendi yanlarına kısa bir süreliğine çekiyorlar. Ama insanlar bunların iç yüzlerini gördüklerinden sonra kendi kararlarını veriyorlar. Zaten bunları terk ediyorlar. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceğim, bu değerlendirmenizle ilgili şu an aklıma gelen bunları söylemektir. Evet, dikkatli olmak lazım. Gerçekten ben tekrar söylüyorum Rıdvan arkadaş. Ben yeni değilim. Ben çocukluğumdan bu yana mücadele eden biriyim. Ama gene de haklı olarak sizler isterseniz bu Gaxan'la ilgili, Gaxan gecesiyle ilgili bağımsız olarak mutlaka var çevreleriniz. Senin yok bir başkası, başkasının üzerinde bu çalışmaları takip edebilirsiniz. Şu an izleyiciler arasında gerçekten Zazacılık dışında ahbap, hiçbir ilişkim olmayan izleyiciler de var Antalya'da. Onları da takip ederek, sorarak buradaki samimiyeti ne derece olup olmadığını kendiniz araştırıp belli bir neticeye varırsınız diye düşünüyorum. Evet, Fatma Dalgıç arkadaşımız diyor ki Gaxan tüm Zazaların, bu anlamda her Zazayım diyen kişiler ve hatta kurumlar destek sunabilirler. Son derece yerinde bir değerlendirme. Elbette öyledir. Gerçekten şu bir gerçek, bizim Fatma arkadaşım, bizim bir mirasımız yok. Geçmişten bugüne gelen bir örgütlük mirası olmayan bir halkız. Kurum mirası olmayan bir halkız. Ve çabuk ya sıcak olur, bir şeyler doğru gittiğini düşünerek katkı sunar, sonra bunun doğru olmadığını sonucuna vardığımız zaman da çabuk geri çekilen bir duygusallığımız da var, tepkiselliğimiz de var. Bu bende de mevcut. Şu bir gerçek, bu geçmişten bu yana örgütlülük tecrübesi olmayan, hele hele Zazalar bunun en son örgütlülük noktasında en son gelen halklardan biridir. Zazalar giderek kendini ya Kürtler içerisinde ya işte Türkler içerisinde bir şekilde Zaza aydınların bir duyarlılığı gelişmiştir. Kendilerine gelmeye çalışıyorlar ama bir örgütlük mirası olmadığından dolayı zaman zaman parçalanıp bölünüp birbirlerine karşı mücadele ediyorlar. Kimileri birbirlerine arkadan çok dedikodu ederek geri çekiyorlar faaliyetleri, çalışmaları. Bu açıdan bugün için evet, doğrudur. Bütün kendine Zazayım diyen Gaxan'a sahip çıkması lazım. Her yerde. Avrupa'da, Türkiye'nin bütün metropollerinde ve Zazaların yaşadığı bütün topraklarda bugünü anlam ve önemine göre kutlamalar lazım. Bu ayrı. Ama Antalya'da benim öncülük yaptığım Gaxan gecesine ise herkes sorumlu davranması gerekiyor. Herkes kendince bir katkısı olması, en azından desteklemesi, en azından arayıp hal hatır sorması, durumunu bile, yani her şey maddi de değildir. Bu samimiyeti göstermeleri bile büyük bir destek olur. Maalesef bu yönde şimdiye kadar ben kurumlardan ya da derneklerden ne gerekiyorsa arkandayız diyen herhangi bir kişiyi duymadım, görmedim, işitmedim. Son kaç gündür yaptığım yoğun paylaşımlarda da beğeni yapan samimi arkadaşlar dışında, yorum yapan samimi takipçiler dışında kurumsal olarak bu yönlü kimsenin herhangi bir desteğini almış değilim. Bu üzücü ama aynı zamanda beni daha da bu kendi işime sarılmama da neden oluyor. Çünkü ben de kendi kişiliğimde şunu göstermeye çalışıyorum. Evet, istersen bir şeyler yapabilirsin. İstersen, samimi olursan, mücadele edersen, bu samimiyeti gösterirsen, halkın gücünün bir kısmını ilk başta alabilirsin arkana. Daha sonra bu giderek büyür, kar topu olabilir. Bu bir örnek olabilir. Ben burada Akdeniz'de inşallah hepinizin yardımıyla böyle bir geceyi sonuca götürürsem bir başkalarına da bir mesaj vermiş oluruz. Bu da kötü olmaz. Bu belki bizim açımızda bir merdivenin ilk basamaklarından biri olur. Evet, birçok dernek şimdiye kadar, birçok grup benzeri faaliyetleri yapmış. Hiçbir şey olmamış, biz yapıyoruz, ilk ben yapıyorum falan, böyle bir iddiam da yok. O 40 yıldan bu yana Zaza hareketi bir şekilde var. Zaza aydınları çalışıyor. Ama çok parçalı, bir türlü birlik olup da birlikte bir şey başarmanın heyecanı ve amacı içerisinde olduysalar da bunu bir şekilde başaramamışlar. Şimdi bizler, genelde ezilen halklar hep egemenlerimizi taklit ederiz. Zaza hareketi, Zaza dernek ve çevreleri, herkes önce ben benim diyor. Bir yenisi bir eskisini omuzuna basarak yükseliyor ve omuzuna bastığı, yükseldiği diğerlerini yok sayıyor, hiç sayıyor. Hatta kötüleme peşinde. Eleştiriye tahammül yok. Ve öz eleştiri sorumluluğu hiç yok. Şimdi bir, eleştiriye tahammülü yoksa, iki, öz eleştiriye şey yoksa, müsait bir yapısı yoksa, kişilik yoksa ne oluyor? Bu kendisi de, her bu kim olursa olsun, hangi kurum, dernek olursa olsun, bir süre sonra tekrar etmeye başlar. Bu tekrardan sonra bir tıkanma, bu tıkanmadan sonra yeniden bir parçalanma ve yeniden bir parçalama neticesinde ne oluyor? Zazalar ve Zaza halkı zarar görüyor. Bu birincisi. İkincisi, Zazacılıkta tabii ki yaparken salt kuru kuru Zazacılık yapmak bir yana, bu doğru değildir. Zazacılık yapan kurumlar, kesimler, dernekler birinci yapacakları şey Zazaca konuşacak, Zazaca yazacak. Şimdi benim gördüğüm, izlenimlediğim kadarıyla, evet, Zazayım diyor, Türkçe yazıyor. Evet, Türkçe'de yaz ama önce Zazaca yaz. Kendi dar grup içerisinde, grup kendi arasında bile hep Zazayken yazışmalarında Zazaca yerine Türkçe yazıyorlar. Gerekçeleri elfaba, hangi elfabada, hangi yörenin diliyle yazalım diye bilmiyoruz. Ya kardeşim, sen önce dar bir grupsun. Bu dar grup herhangi bir elfaba esas alıp, baz alıp kendi aranızda o elfabadan yazın. Onu bilmeyenler, öğrenmeyenler zamanla sizin bu yazılanların, konuşanların sayısı çoğaldıkça onlar da mecbur buna uyum sağlamak için yazmaya, taklit etmeye, taklit ede ede, biz çocukken öyle taklit ede ede büyüdüğümüz gibi, biliyorsun, ondan sonra öğrenmiş olurlar. Giderek bu oturur, bir sistem olur ve bu sistem oturduğu zaman da devam eder. Ama sen bunun yerine ya herkes bilmiyor Zazacayı, işte herkes yazamıyor diye ortak dil Türkçe'de yazalım. O Türkçe, o zaman Türkçe konuşalım, herkes anlasın. O zaman kardeşim, senin Zazacılığın bir anlamı ne? Anlamı kalıyor mu burada? Sen o zaman niye Zazacılık yapıyorsun ki? Sen gidiyorsun ülkenin en ücra köylerinin içine doğru dürüst Türkçe bilmeyenlerin yanında da konuşmalarını, toplantılarını, oturuş kalkışını da Türkçe yaparsan kusura bakma, sen o biraz temiz kalmış Zaza köylerine Türkçeyi bir Zaza kimliği adına da taşımış oluyorsun. Bu başka bir şeye benzemez ki. O zaman kusura bakma, ben derim ki senin Zazacılığın yol ve yöntemi eksiktir, yanlıştır ve böyle de giderse bir tarafta devlet kurumlarıyla, ekonomik gücüyle, medya gücüyle asimile ederken bu Zazaları, bir de sen Zazacı kimliğiyle, Zazacılığınla bunları asimile etmiş olursun. Dolayısıyla senin o zaman yapmış olduğun iş sırf salt biz Zazayız, sırf salt biz ayrı bir diliz, sırf salt biz ayrı bir milletiz. Bu üç kelimeden öteye gitmez. Bunun da çok fazla karşılığı yok. Şunu çok iyi biliyoruz ki, bilmemiz gerekir ki, eğer ki senin halkın yavaş yavaş kaybetmekte olduğu bu dilini tekrar geri kazandırmasan sen hareket olarak, işte dernek olarak, işte parti olarak, işte yazar, çizer, aydın, öncüler olarak bunu geri ona bu kimliği kazandırmazsan, yedirmezsen yeniden, bu zaten dilini kaybetmiş. Sen Zazacılık kuru kuru yapmışsın, bu adam niye gelsin sana diyelim ki derneğine üye olsun ya da partine üye olsun ya da partine destek versin ya da partine oy taşısın? Ne amaçla? Çıkarı ne burada? Sen buna yeni bir ülke kurmayı vaat etmiyorsun. Sen buna yeni bir bölge özgürlüğünü vaat etmiyorsun. Sen buna senin ana dilin eriyip gidiyor diye ben siyaset yapıyorum. Örnek de benim, öncü de benim, ben de Türkçe konuşuyorum. Örnek olmuyorsun. Bu insanlar niye seni desteklesin ki? Yani sırf böyle kuru kuru Zazayım demekle Zaza davası olur mu? Sırf bir iki dernekte Zazaca ders vermekle de Zazacayı kurtarabilir misin? Değil. Demek ki burada bir yanlış var. Ya da ben böyle düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Bir yanlış var. Toplumun en üst kurumu olan siyaset kurumu ve dernekler ve yöneticileri kendi ana dilini özümsemiyorsa, konuşmuyorsa, yazmıyorsa, çizmiyorsa, kusura bakmasınlar, birkaç tane sanatçımız var, dilimizin taşıyıcıları. Birkaç tane yazarımız var, dilimizin taşıyıcıları. Bu değerlerimizi de görmemezlikten gelerek, kendi hallerine bırakarak, hiç maddi manevi yanlarında görünmeyerek de onları da bunun onun gecesine, bunun onun destirmalığına bırakırsan, sonra da bu da yetmezmiş gibi o bucu, bu şucu, o şucudur dersen, belli bir süreden sonra sen de var olan gerçeğin içinde yenilmiş, erimiş, bitmiş biri olarak ortada çırılçıplak kalırsın. İki kere iki dört. Bazen de diyorlar ki iki kere iki dört etmeyebilir. İki kere iki de edebilir. İki kere iki bir de olabilir. Bu senin baktığın pencerede, hangi pencereden nasıl baktığına bağlı bir iş. Dolayısıyla gerçek birdir her zaman, tektir. O da nedir? Sen Zazaysan Zazaca konuşacaksın. Sen Zazaysan Zazaca yazacaksın. Sen Zazaysan, Zaza siyasetini yapıyorsan bunu kendi dilinle yaparsın. Sen başka halklar seni anlasın diye, senin asimilasyona uğramış, dilini kaybetmiş, bilmeyen diğer Zaza kitleleri seni anlasınlar diye elbette mevcut, benim de şu an konuştuğum, izah ettiğim Türkçeden kimi açıklamalar yaparsın. Ama sen açıklamalarını sırf Türkçe yaparsan, sen yazılı açıklamalarını sırf Türkçe yaparsan, sen basın toplantılarını sırf Türkçe yaparsan, sen kendi içindeki toplantıları Türkçe yaparsan, sen kendi içindeki yazışmaları Türkçe yaparsan, sen köylere gittiğin kendi topraklarında Türkçe konuşsan, o zaman sen ortak dil olan Türkçe'ye hizmet ediyorsun kardeşim. Senin Zazalığın sırf yok ben müstakilim, yok ben lehçe değilim itirazıyla, muhalefetiyle nereye varırsın? Samimi olmak lazım. Lehçe nedir? Lehçe de dil bilimcilerine göre dil demektir. Dildir. Yani bu da bir dildir. Yani lehçe dil değildir diyen yok ki zaten. O zaman senin dilinin müstakilliğinin en önemli yanı senin o dili konuşman, onu yaşaman, onunla rüya görmen, onunla aşk yapman, onunla şiir yazman, türkü söylemen, türkü dinlemen, şiir dinlemen ve onu her alanda yaşamsal kılmanla ancak mümkün olabilir yaşatman için. Onun dışında sadece kendini, başkalarını bir süreliğine uyarlama var, kandırma var. Ondan öteye bir yol almazsın. Bu da benim görüşlerim. Evet, Zaza Hikmet, şon tu zî weş ê bira, ti zî xêr amê, çimon mi ser amê. Belê, ez vana, eger sobna çî çin se, Fatma Dalgıç ne yazmış? Gerçekten üzücü, kendisini yok olmasıyla yüz yüze olan, hatta yok olmuş bir çok kültürü yok olmuş kişi, dernek, parti ve her kim olursa olsun, nereye gitti? Evet, yukarı kaydırdım. Kişi, parti her kim olursa olsun unutulmaya yüz tutmuş gelenekleri, görenekleri tekrardan canlandıran varsa buna göre desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Teşekkür ederim. Aynen katılıyorum ben de Fatma arkadaş. Rıdvan Goşkar arkadaş ne diyor? Ablam, benim bildiklerim var ama bak, benim gibi çok Zaza halkı var ama diyen yazıklar olsun Zaza halkını kullananlara. Evet, yazıklar olsun tabii ki. Rêvan Goşkar, kimse inan ki Zaza halkını kullanamaz. Zaza halkını zaten egemenleri bir şekilde, evet, egemen olmuşlar ama ellerinde bir şey gelmiyor. Zaza halkının öncüleri ve lider kadroları kendilerine bir çeki düzen verirlerse Zaza halkı onlara destek verir ve kaldı ki diğer halklar da bu Zazaların haklı isteklerine de cevap olurlar. Yeter ki tarz, tempo, yöntem doğru kullanılsın. Evet. Evet, herhangi bir arkadaş, işte ben de katılmak isterim, bana şey at, link at falan diyen olmadığı için ben bir bakayım repertuarda ne var, şiir mi var, türkü mü var, ne varsa paylaşayım. Ondan sonra programı bugün kapatalım diye düşünüyorum. Bir bakayım ne var. Evet, gelsin bakalım bu ne? Hata nika kotî bîya? To cayê ra siwaynon, sayê ke naskerdox a. Beno ke ez xeletîyon, îson sono ro îsonî. Hay û cisn û cibletê to jê wastena min a. Têlina gîtarî de mi rê weşîye cinena. Ti be Xizirî kena, ti hata nika kotî bîya? No veng mi rê xerîb nîyo, sayê ke naskerdox o. Beno ke ez xeletîyon, veng sono ro vengî. Haskerdene nê tomet a, nê kî tapuyê keşî ya. Zerrîya tuya kiwelê ke îsonî rê ufku kena ra, ti be Xizirî kena, ti hata nika kotî bîya? Nê çimê mi rê xerîb nîyê, sayê ke naskerdox î. Beno ke ez xeletîyon. Çimî sono ro çimo. Xeyalî sanîyê we, bezna tuya semtê mi dust der a. Her roze ke yena, ti tey tenêna jêdîna. Ti be Xizirî kena, ti hata nika kotî bîya? Belê, dem weş, waxt weş, her waxt şima weş ib. Înşallah reyna ez babêk ma bên. Ez tîyatro gi ben tor Gaxon, şoyê Gaxon, ew tîyatro grubê Tîyatroyê Bajarê Çolîg, Bîngol Rengîn. Roj şeme mêmon min ê Gaxan TV ganî program di ma to rîna sohbet kên. Şima kom biwaz embazon nizdî ra bisirasnêr, zaf keda paka rind ey xeftîyên. Kerem kên, roj şeme saet 9, honc eynî saetê xwu 9:30 id ini dûmaret ma yo ganî program to rîna kên, sohbet kên, tey fîlmon yin neşir kên, şima sîyer kên înşallah. Bimonên weşî, hetonê yona rey şima saro çiminê, hetona saet şima ma guştarê kerd, holegî şima êst, holegî ma êst. Bicî zon ma, bicî Zazakî, bicî şar Zazon, bicî însanîyet, bicî ma pîr û pîya, bicî embazê, bicî embazê, bicî zon ma Zazon, bicî miletê ma Zazon.